Aduh, kita langsung berangkat aja. Peta udah sama saya nih. Ah, mau pakai baju, pakai topi ini. Ah, apaan nih? Peta udah sama saya. Mau ke Gunung Mas nih, nyari emas daripada bakal babeh. Mendingan bakal kita. Apaan? Temas banyak banget lagi mas. Aduh. Ayo dah. Peta udah ada saya nih, sama saya udah, aja dah. Oh, bagaimana sih ini Bang Paul? Udah 2 hari nggak ada kabarnya ini. Ya, bisa nggak dia ngerjain Babe Uki ya? Udah hasil mah boleh kita bagi-bagi duitnya. Ngojek lagi sepi begini. Mudah-mudahan aja kalau dia dapat, Bang. Ini udah 2 hari nggak ada kabar ceritanya. Tungguin dulu dah, mudah-mudahan datang, Mas. Pak RT. Putra, dari mana? Habis ngerjain Babe Uki. Kok kamu yang ngerjain Babe? Bukannya Pak RT nyuruh Haikal? Saya disuruh sama Haikal suruh ngerjain Babe. Oh, ya udah dah. Tapi berhasil? Berhasil. Nah, udah, cos. Alhamdulillah. Pak RT lagi ngagetin aja Mas Paul. Bagaimana itu? Berhasil? Mantap Pak RT, berhasil pokoknya. Tapi bukannya berhasil Pak RT, malah saya yang dikerjain sama dia sama Babe, dimintain duit 2 juta Pak RT, gimana? Kok bisa begitu? Iya. Tadinya bagaimana? Tadinya kan saya dikasih peta ini Pak RT, ini petanya. Iya, saya suruh kasih tahu petanya kan. Iya, suruh ini Pak RT. Ambil harta karung ini di Gunung Mas nih di UPT tuh. Petanya nih. Tuh kan? Nah, udah terus? Nyambung tuh. Babe bilang bagaimana? Iya, saya suruh nyari ini emasnya itu. Petanya ini. Jadi dianya malah nyuruh saya. Itu daripada Babe yang nyari mendingan saya. Ngapain? Bakal Babe. Ada di ini ada emasnya. Kita cari ada harta karunnya. Harta karunnya karena sama Pak RT. Oh, begitu Bang Paul. Iya Pak RT. Kita nyari ntar sama petanya ini yang ada harta karunnya daripada Babe. Tapi Mas Paul sanggup nggak? Sanggup Pak RT. Yang penting ini udah ada alatnya nih, topi. Ini baju udah ada Pak RT. Iya, coba pakai. Yang penting Pak RT, ntar Pak RT yang nunggu itu. Bantu. Tenang, itu. Saya gitu. Mah, saya bantu dari jauh. Pakai ilmu tepak angin. Iyalah. Saya dorong dari belakang. Tenang, Pak Ul, yang penting berhasil. Insya Allah berhasil Pak RT daripada bakal Babe. Iya, coba pakai. Nah, jadi yang kita namain namanya apa nih ntar nih? Namanya pokoknya Ki Joko. Ki Joko Gundul. Ki Joko Gundul. Itu buka dulu, buka. Nah, ini dulu nih. Iya, iya. Ini buka dulu, coba entar. Aduh, bener gundul. Bener gundul. Iya. Coba pakai. Nah, terus pakai. Aduh, waduh, mantap banget ini ya. Aduh. Udah begitu aja. Coba ini pakai aja ya. Nah, gini ya. Nah, coba itu pakai. Aduh, Ki Joko Gundul, jenggotnya keluarin. Mantap. Ki Joko Gundul. Ya, selamat. Selamat berjalan dan bertugas, semoga berhasil. Sini. Ya, kita berangkat dulu ya. Duduk. Berdoa, cium tangan dulu. Ya. Ah, biar berhasil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lir, lir, lir. Kanggo mbasuh tata tira, kanggo mbasuh tata tira, tata tira, tata tira, kumiter pedang pinggir tanda mongono cuma tongono kanggo sepo mengko sore, kanggo sepo mengko sore, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, yo sura sura iya. Tata tira, kumiter pedang pinggir tanda mongono cuma tongono kanggo sepo mengko sore, kanggo sepo mengko sore, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, yo sura sura iya. Aduh, mendingan kan dari ulang aja dari mulai.